Ba maluk haree-na'in kanál YouTube streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Ermera, Gleno. No atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi governu hamutuk ho família prepara ona fatin serimónia fúnebre ba ita-nia saudozu Komandante Ernesto Fernandes ne'ebé ho kódigu Dudu. Nia fatin fúnebre ne'ebé mak sei hala'o iha nia rezidénsia rasik. Tanba ne'e sei atu informa mós ba ita-boot sira katak sei kontinua ho misa ne'ebé mak sei realiza iha tuku 2 orsida ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin iha ami-nia kanál ne'e. Atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak fatin ou saudozu nia rezidénsia ne'ebé saudozu hela ba. Di'ak, atu informa mós ita-boot sira katak parte husi membru governu, inklui mós veteranu sira. Di'ak, maluk sira, atu informa tan dala ida ba ita-boot sira katak ita-nia saudozu Ernesto ne'ebé ho kódigu daudaun ne'e husi parte família hamutuk ho governu deside katak sei haloot saudozu nia matan-sin iha nia rezidénsia rasik. Tanba ne'e fatin ne'ebé atu halo, ne'e mak fatin ne'ebé atu haloot ita-nia saudozu. Muda rota. Posisi live ne'e. Posisi live ne'e. Di'ak, atu informa hela ba família sira, ba parente sira, no liuliu ba sarani sira munisípiu Ermera. Tuku 1, 1 hora, ita-boot sira bele hakat kedas ba iha parókia. Para ita-boot sira hein iha ne'ebá, para 2:30. Tanba 1:30, ita sei muda saudozu husi freezer ba kaixaun. Tanba ne'e família sira ne'ebé mak atu partisipa misa karik, halo favór ita-boot sira bele direta kedas ba iha igreja. Atu informa hela ba ita hotu katak presta omenajen ikus, ita sei termina iha, ohin ita dehan katak tuku 12. Parente sira ne'ebé mak sei mai nafatin, entaun ita adia ba 1 hora. 1 hora, presta omenajen ikus ita taka. Ne'ebé husu ba seguransa sira, halo favór, ita-boot sira mós atensaun hela ho regra sira-ne'e. Obrigadu. Sementara durante ne'e. Saya masih. Boleh kelihatan. Di'ak, atu informa hela ba ita hotu katak orsida kadáver saudozu nian atu sai husi nia rezidénsia ba Polísia Nasionál Timor-Leste ho Forsa Defeza de Timor-Leste. Ita-boot sira bele forma kedas husi liman karuk, estrada atu sa'e ba igreja ne'e. Ita-boot sira husi liman karuk forma hanesan ne'e to'o iha igreja. No eis-FALINTIL sira, ita-boot sira husi liman loos. Forma husi liman loos, tutan to'o igreja. Depois ita-boot sira la'o akompaña kadáver saudozu nian. Tanba ne'e, dala ida tan atu informa hela ba PNTL ho F-FDTL, katak ita-boot sira-nia formatura, ka ita-boot sira forma husi parte liman karuk, no eis-FALINTIL sira forma husi liman loos. Atu informa hela ba ita hotu Katak ne'ebé 2 minutos ita haree, ita tenke kumpre regras ne'e. Ne'ebé presta omenajen ne'e 2 minutos de'it. Komisaun ordenadora fó ba ita ne'e 2 minutos. Agora presta omenajen ne'e ikus. No ita sei la fó tan oportunidade ba presta omenajen tan ona. Tanba 1:30, ita sei muda saudozu husi freezer ba kaixaun. Ini tama hela. Kita lembra penuh. Selalu drama. Ini siapa? Di'ak, atu informa hela ba ita hotu katak ba katekista ne'ebé mak kaer xave igreja karik, halo favór ita-boot sira bele loke, atu nune'e RDTL sira bele bá instala sira-nia mákina iha laran. Ba sé mak kaer xave igreja karik, halo favór bele loke hela. Tanba RDTL sira ne'ebá de'it. Atu informa tan dala ida katak ba família, parentes no kolega sira hotu ne'ebé mak atu, halo favór ita-boot sira 1 hora, 1:30, ita-boot sira bele hakat direta ke na igreja. Di'ak, atu informa ida tan, katak ita Ermera, ita hamriik, no ita fó oportunidade ba ita-nia maluk husi munisípiu sira maka tuur. Ne'ebé ba ita Ermera oan, halo favór ita hotu hamriik, no ita fó fatin ba ita-nia maluk sira husi munisípiu seluk ne'ebé mai partisipa ne'e sira maka tuur. Di'ak, atu informa ba ita hotu katak kadeira ida ne'ebé mak husi ha'u-nia liman karuk ne'e ita koloka ba VVIP ka ba diretores jerais, diretores ezekutivus, diretores nasionais, xefe departamentu sira. Oi. No tenda ida kraik ne'ebá, ne'e ita oferese ba sekretárius da zona sira, sekretárius sub-rejiaun sira, sekretáriu da zona sira, NUREP sira, SELCOM sira. Mari. Ne'e mak lagar turu oleh bare be. 13 de março ba la'o, ba la'o mai buka 13 de março lai. Ami mama hitam balik. Ami dalam sebagai mana mama hitam 13 de março. Di'ak, ba maluk média husi RTTL, odamatan loke ona. Ne'ebé ita-boot sira bele bá instala ita-boot sira-nia mákina iha ne'ebá. Dala ida tan atu informa ba ita hotu, katak kadeira ne'ebé mak husi parte liman karuk ha'u-nian ne'e, ne'e oferese ba VVIP ka konvidadus de onra sira. Ba veteranus desmobilizados, ba Prezidente Autoridade Munisípiu sira, ba Prezidente Konsellu dos Kombatentes da Libertasaun Nasionál munisípiu sira, ba komisáriu sira, diretores jerais, diretores ezekutivu, diretores nasionais, xefe departamentu sira, ita-boot sira fatin iha tenda oin. No tenda ida ne'ebé husi parte ha'u-nia liman loos, ne'e ita oferese ba sekretáriu sub-rejiaun. No. Ekipa, kolega ekipa protokolár sira, halo favór, ita-boot sira orienta tuir regras ne'ebé maka komisaun organizadora hasai tiha. Tanba ne'e ba ekipa protokolár sira, ita-boot sira mak tenke organiza tuir regras protokolár nian. Presta omenajen ikus ita taka. Di'ak, atu informa ba ita hotu katak presta omenajen ikus ita termina iha 1 hora. Tanba ne'e 1 hora e 5 tiha ona. Tanba ne'e presta omenajen ita taka. Agora ita fó oportunidade ba família sira ho komisaun organizadora atu muda saudozu husi freezer ba iha kaixaun. Orsida atu muda saudozu husi freezer ba kaixaun, ne'e reprezentante de'it. Ita labele tama hotu tanba ita haree fatin kolesaun iha laran mós kloot. Tanba ne'e ita reprezentante de'it husi família, depois ho militár sira. Tanba ne'e ba maluk militár sira ne'ebé maka atu muda saudozu husi freezer ba kaixaun, halo favór, ita-boot sira bele hola fatin iha laran. Ba ekipa funerál arma husi FALINTIL Forsa Defeza de Timor-Leste atu muda saudozu husi freezer ba kaixaun. Bele halo favór, ita-boot sira bele hola fatin iha laran. sira-ne'e ruak kedas. Hamoos kedas. Iha Ermera ne'e. Husi Ermera. Berapa ne'e, Pak? Masuk, masuk, masuk. Timor Post. Di'ak, ita-nia eis-Prezidente da Repúblika i eis-Primeiru-Ministru, Señór Taur Matan Ruak, mós to'o ona iha fatin ida-ne'e. Tanba ne'e husu ita hotu hakmatek, atu nune'e ita bele simu ita-nia eis-Prezidente da Repúblika i eis-Primeiru-Ministru. Atu informa ba ita hotu katak Tanba ne'e fatin ida oin ita-boot sira ita bele oferese ba ita-nia konvidadus de onra sira. Kalian dia makas tentang. Di'ak, ita-nia Major Jenerál Maun Nana mós ona iha fatin ida-ne'e. Dala ida tan, ha'u atu informa dala ida tan ba ita hotu, katak fatin ba liman karuk ne'e, ita-boot sira husik mamuk, ne'e ita respeitu tomak. Ha'u husu ba ita, atu ita bele konsiénsia, atu nune'e ita bele regras protokolár. Sin. Karik bele halo esplikasaun ita, bainhira ita lakon ita-nia belun di'ak ida ne'ebé mak durante ne'e luta ba. Bisa halo esplikasaun. Obrigadu. Nasaun ema rezisténsia, ita-nia komandante. Hanesan komandante destakamentu Fronteira Norte, Rejiaun 4, Rio Ermera, lakon ema. Ekipa protokolár sira, halo favór, organiza tuir regras protokolár. Movimentu, ita labele halo movimentasaun bá-mai iha ne'e. Fatin ne'e husik mamuk, livre. Veteranu sira. Triste tanba lakon nia komandante di'ak ida ne'ebé durante iha luta naruk. Atu informa hela katak tempu ba presta omenajen ne'e ita taka ona. Tanba ne'e ita simu de'it mak ai-funan. Maibé ho respeitu ami konvida Komisáriu KAK, halo favór bele mai hola fatin iha oin iha liman karuk. Iha Rejiaun 4. Tanba ne'e, povu mós triste. I mós forsas FALINTIL sira, komunidade tomak, saudades ho ninia komandante ida ne'ebé lakon ona husi ita-nia. I liuliu mós ba nasaun. Lakon, maibé nia rai hela ninia istória. Ba família ka parente sira ne'ebé mak hodi ai-funan karik, halo favór ita-boot sira bele hodi kedan direta ai-funan mai ne'e. Ekipa protokolár sira, halo favór ita-boot sira haree. Ba ai-funan, halo favór ita-boot simu kedan, organiza ai-funan, mai tau kedan iha fatin ne'ebé mak ita determina tiha. Tanba ne'e ba família, parente sira, ita-boot sira iha tenda laran ne'e, halo favór ita-boot sira buka fatin tuur tiha. Atu nune'e ita bele Ya, husi parte família. Organiza situasaun ne'e ho di'ak. Tanba ita sei iha transmisaun direta husi Rádiu Televizaun de Timor-Leste. Ya, husi parte família mós husu ba governu atu harii. Tanba ne'e ba família sira hotu, ne'ebé mak sei halo movimentasaun bá-mai karik, halo favór ita-boot sira hakmatek iha fatin. Atu nune'e bele hatudu imajen di'ak, atu nune'e ita-nia haree-na'in sira mós bele akompaña. Komandante boot ne'ebé Fronteira Norte, Rejiaun 4, pelumenus agora tenke haree estátua, estátua ne'e deside iha fatin ne'e, tenke haree estátua. Fatin la termina, mas estátua ne'e tenke haree estátua. Oke, obrigadu barak. Ba kolega média sira, fotógrafu sira, fotógrafu ka média husi instituisaun sira, ita-boot sira-nia fatin maka ohin ha'u informa tiha ona. Tenda oan ne'ebé agora RTTL iha, no fatin ida ne'ebé maka horiseik ita tau meza almosu iha ne'ebá ne'e. Tanba ne'e, ita-boot sira-nia fatin maka ne'ebá, labele la'o bá la'o mai. Ita-boot sira hakmatek iha ne'ebá, atu foti imajen ruma karik, ita-boot sira hamriik iha ne'ebá, maka foti. No komisaun organizadora sei la autoriza ita-boot sira halo movimentasaun bá-mai, arbiru iha fatin ida. Dala ida tan ba família, parente sira hotu, ita-boot sira atu husu hakmatek, halo movimentasaun bá-mai ne'e só ekipa protokolár de'it. Ita-boot sira ne'ebé mak kaer hela telefone sira karik, kaer hela kámera oan sira atu hasai foto ne'e. Halo favór ita-boot sira bá hamriik iha fatin ne'ebé mak ohin ha'u hatete tiha ona. Tanba komisaun la aprova ita-boot sira lori telefone la'o bá la'o mai iha fatin ida. Ne'ebé média atu ita konsentra sira hamutuk iha fatin ida. Fatin ida kotuk ne'e halo favór halo mamuk, eh? Ita-boot sira hakarak partisipa, tenta sira ne'e. Ne'e ka? Fatin ida ne'e husik mamuk, baru sira ekipa protokoler sira, sira organiza funan ne'e sira bele buka ba mai ho di'ak. Ba família sira hotu, parentes, kolega sira, ita-boot sira ne'ebé mak atu partisipa misa, halo favór, ita-boot sira bele bá direta kedan iha igreja. Ita-boot sira bele bá ona, ba família sira ne'ebé mak atu partisipa misa karik, halo favór ita-boot sira bá ona, tanba 1:30 ita sei muda saudozu husi freezer ba kaixaun. Tanba ne'e família, parentes, kolega sira hotu ne'ebé mak atu partisipa misa karik, halo favór, ita-boot sira bele bá hein kedan iha igreja. Di'ak, segundu Vise-Prezidente do Parlamento Nasionál, Señór Alexandrinho, mós to'o ona iha fatin ida-ne'e. Kámera, halo favór, muda kámera uitoan. Dala ida tan atu informa ba família, parentes no kolega sira hotu, sé mak atu partisipa misa, halo favór ita-boot sira bele direta kedan ba iha igreja.